Iha ne'e ha'u anota iha preokupasaun ne'ebé maka levanta husi distintu deputadu sira. Em primeiro lugar, sobre stunting. Ita ko'alia sobre stunting, ita foka liu ba iha cross cutting issue. Signifika isu ne'e transversál. Entaun, ita ko'alia kona-ba nutrisaun, ita haree mós iha malnutrisaun iha tipu rua. Malnutrisaun ba kresimentu primeiru, iha mós ba iha malnutrisaun obezidade. Ba iha stunting ne'e rasik, iha númeru ne'ebé maka ita presiza atu haree, liuliu ba iha númerus atendimentu ba iha moras stunting ne'e. Ita hatene katak ita hala'o ba iha distribuisaun albendazol, ne'e mós halo kontribuisaun ba malnutrisaun. Ita ho númeru ne'ebé ita atende ba iha distribuisaun albendazol, ho 6 até 59 meses, ita atende 60,777 labarik. Ou ita dehan katak 36%. Ba iha distribuisaun, ida-ne'e vitamina A, ba iha distribuisaun albendazol, ita ho labarik 12 até 59 meses, hamutuk 124.502 labarik. Ita atende kuaze 96%. Ba iha distribuisaun mikronutriente, nu'udar suplementu ai-han, ba labarik sira ho idade 6 até 23 meses, ita atende hamutuk 21,543 labarik, hamutuk 34%. Ita atu ko'alia kona-ba iha ne'e mós ha'u anota katak husi horisehik, distintu deputadu sira levanta sobre moras TB, no mós moras lepra. Dezde inísiu governasaun ba iha nonu governu konstitusionál ne'ebé lideradu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ayo mós ba iha parte área saúde nian, oinsá ita atu bele hametin ba iha programa de saúde nian. Liuliu oinsá ita atu lori atendimentu ba komunitáriu sira, ita hamosu mós pakote integradu de saúde. No mós ita ko'alia kona-ba oinsá ita mós iha risku, la'ós ita iha Timor-Leste, maibé iha mundu tomak, agora daudaun ita mós iha risku ba iha doensa de metabóliku. Ne'e maka ho nonu governu ita, husi nonu governu liuliu iha 2025, ita-nia tarjetu katak 50 mil populações ita halo screening ba iha moras ida-ne'e rasik. Ita hatene katak ho programa ida-ne'e, ita halo ona screening ou atendimentu ba iha territóriu nasionál hamutuk 4,5 ba iha populasaun territóriu nasionál laran tomak, ba iha veteranu sira 10.712, no mós ba iha ema ho defisiénsia 3.941, inan isin-rua 16.451. Ba iha moras lepra nian, sin, iha 2012, ita halo ona sertifikasaun eliminasaun ba moras lepra. Maibé, infelizmente, katak iha depois de anos, até à data, ita deteta fila fali katak ita iha fila fali mais do que 1000 e tal kazu ba iha moras lepra nian. I andamentu sei hala'o, ita mós iha kompromisu katak atu halo planu zebra leprosi até husi 2025 to'o 2030 nian. Ba fila fali iha dívidas. Sin, kuandu nonu governu hahú inísiu nonu governu nian, iha dívidas ne'ebé maka husik hela husi governu anteriór sira. Iha mós, tanbasá mak dívidas ne'e ita selu neineik, ita selu ho kuidadu, tanba ami deteta katak iha ema iu balu, ke ha'u labele mensiona iha ne'e iha ospitál ne'ebé, iha katak ami deteta katak iha kláuzula balu, hatete iha ne'ebá 5% jurus. Ita la hatene sé mak simu, i osan ne'ebá ne'ebé ita la hatene. Hodi nune'e maka ho resibu pasiente sira ne'ebé mak mai, ami haree ho kuidadu, ami analiza, depois ami halo pagamentu. I em total, mais ou menos, sei to'o 38 dólares, mil dólares amerikanu, ne'e osan barak tebetebes. Entaun, ami sei selu ho enfaseadamente. Ba fila fali iha ai-moruk la iha. Ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba ai-moruk la iha, ou balu ka distintu deputadu sira normalmente dehan kolapsu, hanoin ida-ne'e la loos. Se kolapsu, entaun profisionál saúde sira para hotu ona, la iha atendimentu. Entaun saida mak ne'e, kuandu ami hahú nonu governu, kuandu ami hahú nonu governu, ita sunu ai-moruk ba stock out mais do que 200 mil dólares amerikanu. Ba fila fali stock out, armazén ne'e rasik. I nonu governu enfrenta stock out, 38% stock out ai-moruk. I ne'e mós ohin, ha'u hanoin deputadu sira levanta dehan profisionál de saúde, oinsá atu bele halo rekrutamentu, sin, tanba ita fó parabéns ba profisionál de saúde sira hotu, tanba mezmu ho profisionál saúde númeru ki'ik, 5000 e tal, funsionáriu públiku, ho kontratadus, ho programátiku, maibé sira konsege, ita hotu konsege lori nasaun Timor-Leste ba livre sertifikasaun malária. Mai ita fó parabéns, mezmu nunur, maibé ita atinje ba iha livre malária ne'e rasik. Ba iha pagamentu estraordináriu, ho mós pagamentu sira seluk, ita-boot sira hatene katak tinan naruk nia laran, profisionál de saúde hanesan servisu misaun ida ne'ebé maka sira seidauk iha oportunidade atu hasa'e ba iha ou ita fó valorizasaun ba iha sira-nia servisu rasik. So, ho sira-nia servisu rasik. Ho nune'e maka, ho nonu governu ne'e halo ona servisu hamutuk ho Funsaun Públika, ita halo integrasaun, atu nune'e profisionál saúde sira bele simu ou hasa'e, fó valorizasaun ba iha profisionál saúde sira hotu. Sua Exelénsia, ha'u hanoin parte Ministériu Saúde ne'e mak ne'e. Obrigada wa'in.